Ai u tua. Khai le nu le pa u le nau, a kuamah peuh leitung kili a om Zomipihte i le ngaih teng i dam kim tek hiam o tuni, 2026 February kha ni 1 ni in ah, nitak in ah, ZIUSA panin ah a masa in i dam kim tek hiam ci-in ah hong hopih masa ung in ah, tuni tak in ah, a diak in ah i ngaklah mahmah le leitung ah Zomite tangthu ah a om ngei nai lo International Zomi Peace Conference, February kha 18, 19 Malaysia, Kuala Lumpur khuapi ah i neih ding tawh kisai in ah, hih ZIUSA in ah, vaihawm in ah, Zomi Association of Malaysia te inntek in ah, tua bang in ah leitung kiu li pan in ah India pan, ahi zongin ah Europe pan, ahi zongin Kawlgam pan, tua le, gam tuamtuam pan in ah, kituah in ah mipil misiamte tawh, ga le gam kaite tawh, kisutuah a hih kilemna, ki-it kilemna conference cih pen tangthu lai mai thak i atna ding tawh kisai in ah, tuni tak in ah a thak in ah Pu Andrew Nun, ZIUSA tulaitak board chairman le, tulaitak in ah ZIUSA i advisor ahi Reverend Doctor Pau Khan Khai maw, amah panmun Pasian tampi tak pia a dak diak in ah tulaitak in ah, a nai, tu nai in ah, Christian Churches Together, kipawlna president thak khat in ah Pasian hong lapsangsak in ah Zomite bek hi lo in ah million 36,000 bangte i makai khat in ah hong lapsang to sak bek tham lo in ah tu tam a ding nong ZIUSA a ding in ah advisor khat ahihna tawh kizui a man in ah Doctor Khai in zong, nakpi tak in ah, hun hong piak bel kilungdam mahmah hi. In ah bek tham lo amah pen kei bang ka theihna in ahih leh thupi ka sakna ah Pasian na a sep bek hi lo in ah Zosiam Gospel kum 10 tang a sepna sungah, khuano khuatate ah kuamah pau le hang awkaih le beh le phungte don deidan lo ah a sem ngiat ka muh tak ciangin ah, amah Pasian nasepna tawh pastor khat in ah ka zahtakna zong om na ven ahi zongin ah kei bangin ah ka maingamna Zosiam pu mah ci leng ka lungkim ngaungau zaw mah hi. Pasian nasepna i neih pen, Pasian sungah pastor khat ahihna pen mi kimi thei hi ta leh ken amah pen Pasian nasem lah hi kawm in ah Zosiam pu ahih banah tu in ah ZIUSA Board of Director sungah, te i advisor in kihel bek tham lo in ah a thu bek lo in tuni tak in ah, a man hi tengah board i nasepna, ZIUSA nasepna khat mang pan pei ciang nakpi tak lungdam. Hong en ten ah ZIUSA pen USA gam sungah Zomite kipawlna hi ahi zongin ah nopna dahna gentheih haksatna leitung bup a Zomite galtaite ahi zong tuicin tunna a kipan haksatna tuamtuamte gal nuai ah India lam a Zosuante galtaina ahi zongin ah Kawlgam a galtaina te ah hih ZIUSA in ah khutsau takin ah kuamah hong deidan lo in ah USA gam sungah Zomite kipawlna bek ci-in ah a kipawlna a huam hang a sepna leitung bup Zomite huam hi. Tua hi ciangin ah tu in ah i neih ding, Kuala Lumpur ah IZPC ah zong leitung bup a om Zomite hong kaikhawm hi. Tua a telsiam ding in ah, mimal tek Topa'n thupha hong pia la hih live hong en ten zong kilem nading thu tawh kisai in ah a tel a khawk in ah chairman pu zong, Doctor Khai zong hong gen hi tak ciang na share sak un la, na ngai phapha un la, midang tungah na zak uh leh upmawh sansa sangin ah tu in ah hih tengah tanupite le advisor pu in hong gen hi tak ciangin ah, hoih takin ah na ngaihsak la na share sak un. Mun dang a te, a tuamtuamte huih lak le social media te sangin ah tu in ah, hih taktak inntekte in hong pulak dei tak ciang a masa in ah, Zosiam pu Doctor Khai in ah hih van kilemnate Zomite laimai thak ah a kihelhuai zia le aman ama muh dandan in ah hong gensak in tua dan gen in cih ZIUSA te in ah thu kipia lo in ah aman a suahtak dan ama muh dan suak taktak in ah, hong gen nadingin le a paihuai zia zaw ei kei le ama muh dan le, tua teng hong gensak nadingin ah Doctor Khai hun pia masa ni maw. Doctor Khai nang hun hong lau le. Lungdam ei, lungdam mahmah ei, ZIUS makaipite. Tua khit tak ciangin ah hiah, information lam le public lam pan a tavuan neite, a diakin ah Thomas, Pu Thomas Tuang ahi zongin tuni in ah Pu Andrew Nunte le, Pu John Mungte a diakin note hangin ka lungdam cih masa in gen nuam ing in. Tuni in ah Pasian in ah Zomite pen thupha amah it in hong bawl in ah, tua ciangin ah ama sungah zong a lungdam khawm dingin hong bawl in ah, Zomite pen i pu i paten zu le sa a nek lai nangawn un ah, dawi le kau a biak lai nangawn un ah, a lungdam ciang a lungdam khawm liailiai, a neu ciang a ne khawm liailiai hi in ah, tuate ah bang a kilang hiam cih leh khuanawl ah sapi saneu a kimatte kimualsuah in a ne kha ding tawh, a ne kha lo ding tawh i khuazang in ah kidelh liailiai in ah lungdampihna a nei ngiatte hi hang. Sasul thak khat a mu i om leh zong kitangko in ah, sasul thak ken mu ing, kimu hi, hong pai un khua le tui aw, kici ngaungau in ah, sasul thak zui ding nangawn a i kinek ngaih manin a kizawn tantante hi a, i lo ah khaici i tuh a, vaimim i tuh a, buh i tuh a, tang i tuh a, a min masam ciangin zong ko a ka vaimim uh, ka tang uh, ka an uh min masa ve e ci a, a kisim tangtang, a kinek ngaih tangtangte Zomite hi hang cih masa in ah gen nuam ing. Tua hangin zong thuhoih thupha khat a thei om ciangin ah, tua dan thu khat om ve e, tua dan khat om ahi aw ci a kim het lo in ah a kigente hi mah bangin tuni in ah ZIUSA vaihawmna tawh International Conference pi, Peace Conference pi khat neih theih ding geelna neih manin ah, Peace Conference i phut phot ahih manin bangbang hi ta leh a kuamah khempeuh hih lai munah inntek tangtak in ah lungsim ngaihsutna pia khia ngiat in ah, i lungsim a pai zo teng pai in, a pai zo lo tengin zong i lungsim i piak ding cih zong a diakin a gen nuam ing. Tunung mahmah a, a holiday, a birthday holiday i bawlsak Reverend Doctor Martin Luther King Junior in a mite a hanthotna ah 60 khit lam in ah a sih ma deuh in bang gen hiam cih leh, ka mite aw, laibu hoih pen kigelh khin nai lo ahi. Mualsang pen dawn a kikah khin nai lo ahi. Tua ahih manin tuni in ka mite aw, a leng theite leng unla, a leng thei lote tai un. A tai theite tai unla, a tai thei lote pai un. A pai theite pai unla, a pai thei lo nam vua le awmtalin mainawt un, kuamah kik kei un, mainawt un a cih ngaungau bangin ah, tuni in ah ZIUSA in limtakin ah Peace Conference pi ki-it nading, kipumkhat nading, kingaih nading hong geelna tungtawn in ah a kuamah khempeuh thasan in ah mainawt in i kalsuan khop ding pen Pasian in zong deih ding hi. A kuamah khempeuh zong i lunggulhna hi dingin ngaihsun ing. Esau le Jacob te kum 20 vilvel a unau in ah thu tuamtuam la tuamtuam tawh a kikhen khit hangin Pasian geelna tawh kigawm kik, kikawi kik ngeungeu in om thei buang hi. Germany te, nisuahna Germany, nitumna Germany te kum 28 sung vilvel kikhen in ah khuapi laizang ah, Berlin khuapi laizang ah kulhpi kibawlin kum 28 khit takteh kigawm kikin tu in ah Germany a cih bangin ah bangbang hi ta leh kha khat zong hi thei, kum khat zong hi thei, kum nih zong hi thei, kum thum zong hi thei, bangtan bangtan ahi zongin i lungsim i ngaihsutna zong a kikhen nai lo, a kigawm ding zah a kigawm kha nai lo i om leh zong tu tungin ah Peace Conference ah nasia tak, nasia takin ah a kuamah khempeuh i lungsim i ngaihsutna i gawmkhop lingling ding Topa min tawh thupi ei ci-in a pai zo teng pai ni, a pai zo lo tengin ah thupi hi, manpha hi ci ciat ni cih a masa in ah thapiakna tomno khat tua ciang nei phot ning ei, lungdam ei. Lungdam mahmah ei, advisor pu. Tuni in ah hih bangin ah Lai Siangtho tungtawn ahi zongin ah, leitung tangthute tung ahi zongin ah, tua ciang mipil misiamte i tangthu a neite i tangthu tawh mipi zak dingin ah thapiakna nong neih manin ah nakpi takin ah ZIUSA Board of Director teng tangin ah lungdam ong ko nuam ing in ah. Tu in ah hih IZPC ah bang thu teng kikum dia, kua teng kihel ding a, tua khit ciang kua teng kibang ci sap a, pawlkhatte zong sapna lai tampi tak kihawm khin in ah, tua ciang kua teng hong pai thei ding hiam cihte dong in ah hiah board chairman in ah ama update theih tantan in ah, mipite in ah i galzakte tua bangin ah internet sung, social media sungah upmawh sansat tawh kiza lua leh, ahi tak ciangin ah mipite tel theih dingin ah bang thu tak hiam a kilui ding, i dinmun, Zomite i dinmun cih teng lungduai takin ah hih ZIUSA tu laitaka board chairman Pu Andrew Nun in ah ama lam panin ah ahi thei tantan hong hopsot nadin amah tun hun a pia hi ni maw. Nakpi lungdam ei. Pu Thomas Tuang hi ta leh, advisor Pu Reverend Doctor Pau Khan Khai hi ta leh, tuni hun Sia Doctor Khai Bai le zong biakinn ah vai tam mahmah mate. Tua teng kawmkal lakah weekend pen amau a dingin ah break hun bang hi ding, amah bang Kawlpi tawh live sermon a pia den, hunpi a zang den hi lai ei cianga. Tua kawmkal ah ei a dingin ah hun hong gelsak pen nakpi takin ah lungdam hi cih tua hong gen phapha nuam ing. Khai leh tua leh tu kikal, tu sawng teng kal nih bekin hong sam ta in ah, i hunpi ding, i hunpi ding ci zen, i conference ding. Midang hi peuhmah lo in ah, ei Zomi a it, a vei, a ngai, a sih panpihte sung panin ah hih pen kul dihdih hiam cih lampang khawng zong Facebook ah kimu. Kei a dih ban zong le midang hi het lo maw, min bel gen kei ni. In tuate bang le bang le tua kawmkal ah hiah ei supporter ci deuh leng, Zomi movement, Zomi identity a pom mahmahte sungah zong a masa in ah Facebook tung peuhmah, social media tung, tua khit ciangin ah WhatsApp ahi zong, Viber ahi zong, tua sung tengah i kammal le i laimal mate, i message pen ki-it kilem nading kammalte mah zang photphot ni, kal nih sung bekbek maw. Tukum Zomi Nam Ni ciang ci ni. Zomi Nam khit tak ciangin ah i gen a tuam, i muhna a tuam, i hehna a tuam ahi a le zong tua ciang ngak keikai ni cih itna le zahtakna tawh Zomi u le naute tungah thumna ci ding i hiam, ngetna hong nei masa nuam ing. Midang vai-a buai hi peuhmah lo in, ei a sung teng Facebook ah i ki-attack pah het hat tak cianga, numei naupang a ding, a thei lote a dinga confuse huai lua mate. Kitel zo mahmah lo mate. Tua hi tak cianga hih pen bang le bang le kampau hoih lo ahi kei a le hih pen pau kei leng phamawh het lo ding cih dan lampangte i kidek tentan ding tua hong ngen nuam ing ei khatna. Hih pen CNF supporter te hi lo, Chin te hi lo. Ahi hangin ah Zomi sung linlian a diakin ah ei a kipai thei ahi vet lo u le naute sung panin ah hih tawh kisai muhna neite tuate tungah cialna ci masa ni maw, tua hong nei masa nuam ing. Tua khit tak ciangin ah khat veivei leitung pen ei Kawlgamte bang na ngaihsun ngei uh hia? Cik cianga perfect ding ahi tam? 2019 lai-a Mali ah international conference nei hi ve, Zomite minam khawmpi nei hi ve. ZIUSA i initiative lakna mah tawh maw. Tua lai-a bang hileh galkapte ukna nuai hi in, NLD kumpi hi napi in ah hiamtawi lamte bang suakta vet lo mate. Tu leuleu tak cianga i gam kisia dikdek, tuni bang February ni 1 ni nuamhuai vet lo hi ve maw. 2021 February ni 1 ni hanga i leitung hi cianga tung ahi ve. A tua teng kawmkal ah tuna zong i hun sia i den kei hi. A negative view pan en ni ci leng ei Zomite a ding hun hoih kici om kei le kilawm mawk ahi ve. Ahi zenzen hang hih peace a ding, ki-it kilem nading pen dena Doctor Khai na cih mah bangin ah i ngeina in ah zong i pu i pa in ah hong nusiat go khat hi maw. Ki-it kul, kilem kul, va gen loh phamawh. Tulai pau leng, US te pau leng, ei hi lam pau leng ci ni in ah a process va pat loh phamawh mate. Tua hi tak cianga Zomite a dingin ah a perfect timing pen tu hi a ci nuam hi a ngei. Tu in ah peace thu ding gen leng, ahi kei leh tu in ah peace thu pan leng, a kipat hun ding man hi a ci nuam hi ve. Khatna ah bek tham lo in ah mailam tak ciang, ahih kei leh May kha ciang ahi zong, July kha ciang ahi zong cihte hi to ni ci leh, Zomi Innkuan USA in ah i maban ding tukum pen khawmpi, mipi tawh khawmpi bawl kum hi lailai maw. Tua ahih tak ciang a, i ciat tak ciang a Zomi Nam Ni in ah bawl leng, Zomi Nam Ni tawh kituak in ah tua hoih a kisak pen ah a hangte lakah khat hi, a hangpi pen. Tua leh bang hang Malaysia cih, den a Pa Thang nangawn in dong mate, bang hang Malaysia? Bang hang Malaysia hi lo ding ci kik bilbel leng zong dotna khat maw. I cihnopna ah Malaysia Zomi, Chin State pan, Tedim, Khayai pan, ahih kei leh Kawlzang pan, Zangkong pan, khua tuamtuam pan ahi zong, ei Zomi a kicite 30,000 peuhmah om ding a kituat. US ah zong, US bekbek ah 30,000 kim mah om ding a kituat. Singapore, Australia, New Zealand, Europe gam dangdangte le Thai le Delhi a UN ngak teng tawh tuat leng i estimate tak ciangin ah Zomi gamdang a khuasa, Zomi gamdang a om khempeuh i gawmte 70,000 peuhmah pha ding a kilamen ahi ve. Tua teng khempeuh i a phualpi, Naseti Yasu 21st century a i Ciimnuai cih theih zah dong ding pen Malaysia hong suak. Tua khit tak ciangin ah India pan a pai khawmten, tua khit ciangin ah Kawlgam pan mahmah hong paite na zong Malaysia i mi sate hih zah om hi. Hih zah in ah i ngeina, i Zomi Nam Ni bawlin bek tham lo in ah UN vai a mate, maban hih hamsatna, hih ci bang nuntak khuasak dan om hi cih teng khempeuh i khuasak dan zong i kimuhpih ding deihna hi. Tuate ban panin ah Malaysia hi leh visa haksa lo pen. Tua khit tak ciangin ah hih video ngen kha Malaysia a om Zomite kiangah kong gen nop kik lai khat ah, Malaysia a om Zomite hong phawk, hong ngai, hong it ka hih man uh hi. I cihnopna ah Malaysia va paipai leng kumpi lamah zong i sep theihpi om loh hang, a nai cikin kitheihpih bek leng, va kimumu leng, khangthakte zong, aw, hih dan maw ci-in ah kitel tektek leng, Pasian thupha hong pia, lampi hong kihon ni tak ciang, i phut dan ahi zong, i haksat laitak ahi zong kitheihpih leng cih i lunggulhna ngiat hi. Kimu ngiat leng cih i lunggulhna ngiat hi. Malaysia pan a paikhia gam thumna tungte in ah zong va pai kik in ah, Malaysia tawna gam thumna tungteng in ah zong va pai kik in ah, i nuntak khuasak zia va en kik ding, va mu kik ding cih tua i lunggulh man hi cih Malaysia i telna a hang tuamtuamte lakah kei i tel dan nih le thum gen hi ning in, bek tham lo in ah Malaysia, Zomi Association of Malaysia, ZAM le Zomi Innkuan USA, ZIUSA pen US te le UK te dan special relation a cih dan uh maw, tua dan pian suak hi. A hang in ah i mite hamsatna tuah tak ciang, ahih kei leh zumvai ahi zong thu haksa om tak ciangin ah ei i pankhopna om hi maw. Tua dungzui mah in ah hih tengah zong Peace Conference vai dingah bang le bang le ei a kipai thei lo unau khat teng bang le bang le kikaikhawm ni. ZIUSA in ah fund zong in ah ko gam thumna om hi zaw deuh kei uh ciangin ah a sum a pai teng ko hong vaipuak la nung in ah ZAM in ah no zin le leng ahi zong ahih kei leh inntek mate host, vaipuak la un ci-a ngetna i neihna le amau zong hong kiphal in i sepkhopna sate zui le mailam ding mitsuan in maw, hih teng khempeuh a masuan toto hi hang cih tua sau ta le a kigen sai ta le tua khatvei in gen pha kik nuam ing. Tua khit tak ciang Kawlgam pana kisamte pen zan ni in ah registration teng a kikhak hi ta maw, khatna ah. A cil in ah India lam ka khak lai un ah December 28 ma in ang zasak un cih khawng ka gen uh zong om in ah. Ahi hangin ah vai khat peuhpeuh pen hi zatzat thei lo hi ciang a, bang le bang le January kha bei dong registration hong ni ei ci-in ah tua January kha bei dong registration kihong to. Tua khit tak ciangin ah zan ni in ah kikhak ta in ah India panin ah hong pai thei ding i sanggamte pawlkhat om, Manipur pan. Tua khit tak ciangin ah Hyderabad lam panin ah zong professor te hong pai thei ding om. Tua khit ciangin ah Delhi panin ah zong hong pai thei ding om. Tua khit tak ciangin ah Zomi Innkuan USA in ah i kizoppih ngei lian nai loh ci ding hiam, i kithuahpih ngei lian nai loh Mizo gam panin ah i sanggamte zong om hi. Tu tungah hong pai thei ding cih tua khatna a huampi in hong pulak nuam ing. Tua ban panin ah Kawlgam tawh kisai kong gen nop pen, Kawlgam thu pen a gentehna in ah party baih leh zong thu tuamtuam zong in ah thusia kibawl thei ciang a hong pai dingte tawh kisai pen a min le puam pen hih tengah hong kigen ngam lo mai hi maw. In ahi hangin ah kong gen thei hi leh hih i lai lam tawh kisai, i ngeina tawh kisai, khualzin gamvakna nawngkai lo ding mate. Tua i mipihte, tua khit tak ciangin ah NGO sung khawng a sem, madawk zaw deuhte cih bang dan. Tua khit tak ciangin ah naingan i party te, naingan i tamate, lodo a meluite, a zo zong kihel mate, a zo lo zong om. Tua pen December kha lai-a sapna kikhak hi in, kumpi lam tawh kisai pen amau koi dan in ah khentatna nei ding cih pen tu zawh kal khat kal nih sung kithei ding ci mai ni. In ah tu laitak a sayen ka neihna dan uh hi leh pen US pan a pai ding teng tawh gawm pen a tawm pen 60 le 80 kikal bang zin om le kilawm hi cih tua hong a huampi in gen masa nuam ing. Tua khit tak ciangin ah tuni a hih hong en u le naute kiang kong gen nop khat lai pen, den in ah kong gen supporter te mahmah in ah zong bang le bang le ei Zomi movement supporter a kici diakte mahmah in ah zong bang le bang le kamsia tawh ki-attack kei ni kong cihnopna nam nih in ah gen nuam ing. A zin ding sung pan ahi zong, tua khit tak ciangin ah khawmpi kah ding sung pan ahi zong maw, mimal vai peuhmah i lak loh ding hi pen. Ei san dan ahi kei a leh Spring Revolution tawh kisai kikup nam tak ciangin ah open discussion kihong ding a, tua tengah i san dan ahi kei a leh ei support na base a hong kigensak ding. Ahi hang ei teng mahmah zong tu-in ah Facebook ah kamkhel theithei le kamkha theithei tawh ki-attack pen tu sawng limlim in a zang lo ding hi hang cih hong gen phapha nuam ing. Tua dan i cih mawk leh ei kuamah tawh kilem ngei lo ding. Ei teng mahmah zong kisia ding. Kisia ding i cih tak ciangin ah kikoko mawk leng kuan nuamsa ding mate. Tua i tak ciangin ah tua lampang khat zong hong gen beh lai suak ning. Tua khit tak ciangin ah i lungsim sungah i theih ding ka deih in bang hiam cih leh, Zomi Innkuan USA in ah hih conference panin ah a omsa kipawlnate susia ding ahi kei a leh a omsate i septe langpanna tawh hih conference kibawl lo hi cih tua hong gen phapha nuam ing. Clarification ci ni maw? Ko pen kei mimal mahmah in ah zong ahi kei a leh tu kum a leadership sungah khawmpi, mipi tawh khawmpi bawl kum ding ahi ve. Mipi tawh khawmpi bawl ciangin tua khawmpi bawl lel dih i cih sam hang a pualam pan a sungah sep le bawl tam peuhmah. Fan zona pat kibuaipih mahmah maw? Ahi hang a hih pen ko kong hanciam nop tentan na uh pen i kilem nading ahi kei a leh a process khat mate, a kikhin khat a om theih nading i minam sungah tua ka lunggulh man uh hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ka cih mah bangin ah a ciangciang pan a gentehna in ah hiamtawite zong, naingan i lian a semte zong, tuate khempeuh i septe pen ko sai theih ding om lo maw? ZIUSA in ah ko pen lungmui ten, ko pen minam kipawlna, ei pen minam kipawlna, naingan i kipawlna hi lo, biakna kipawlna zaw hi lo. Tua hi ciangin hih tengah hih peace conference om ding ciangin siate zong tawh kiho in ah tua tengah hong gen khat uh tha ka ngah mahmah bang pen bang hiam cih leh, Zomi Innkuan min tawh hih ci bang dan a i kiho theih ding pen a hoih penpen hi, hih bang hun ah mate. Bang hang hiam cih leh tu laitak pen biakna min nangawn tawh tua dan a kikaihkhop pen a kikaikhawm zo lo hi hong ci e maw. I cihnopna a kuamah pen limit nei maw. A diakdiak in ah Kawlgam pan a te a ding thu haksa mahmah. Khualzin gamvak ahi zong, kampau mukpau ahi zong vai haksa mahmah. Deih bangbang a kipau thei lo. Ei gam thumnate internet tungah i suahtak mahmah hang maw. Tua ahih manin ah tua teng khempeuh i theihsiamna hi a. Bek tham lo in ah den a ka gengen kik leng, a omsa kipawlnate i sep pen amau a sep uh sem ding. Tua peace i cih khit nungsang, peace mah lungsim a koih tentan ding. Kilem nading i cih khit nungsang pen a nai ngai hi, ahih kei leh tua hun lai-a tua cih teng khempeuh pen nengcik khat, secondary a koih ding e maw. Tua hi ding in ah, nai ngai tamate hih election bek ahi lo, ahih kei leh tawlanyi bek ahi lo ah, leitung bup Zomite in bang sem khawm thei ding. Tua hi ei tu tunga i lunggulhpi pen. I ngeinate koici zun khop ding. I pau i laite kumpi sungah koici thun theih ding. Ahih kei leh i tangthute koi dan in ah mi i institution te in ah a kisap hun ciangah research ah hong zatsak theih ziauziau dingah koici laptoh theih ding. Tu laitak bang i popular mahmah mate, AI tawh kisai, Zomi translator ahi zong, a tuamtuam kibawl teng ahi zong, tua teng khempeuh ei pen, ei lumui kipawlnate pen, minam kipawlnate pen, biakna hi lo, nainganyi hi lo i cih mah banga, i pau i lai le i pilsinnate, a mite a dingin ah service i piak theihte cih loh ngalsiah ei sep theih ding om lo. Tua hi tak ciangah tua a kisam hong pai thei ding teng lakah, a kisam teng khempeuh bel hong pai thei het lo ding maw, i theihsa. Ahi hangin hong pai thei ding teng khempeuh tawh bang kigen nuam hiam cih leh, i tawlanyite, i peace dingte banah no pen ko pawl suah kul lo, no pen ko nuai-ah om kul lo. Ei omna ciat, ei gam ciat ah i minam a ding, innkuan a ding bang sem thei ding, bang kipawl khawmin sem khawm thei ding. Tua teng kikup ding hi i ut maw. Online panin ah lai koici sin theih ding. Tua khit tak ciangin ah i cidam nading koici ding. Ahih kei leh tu lian laitak bang Zomi Innkuan in ah Doctor Suan Lian Tuang i hong hanciampihna tawh maw, hiah ka nunga tuang, Doctor Tuang i hong hanciampihna tawh, ED Pu i makaihna nuai-ah Zomi refugee cih ngiat tawh research a kibawl laitak ahi ve. Malaysia ZAM te le ZRC te huhna kingen maw. Tua in ah Chin refugee kihi den, Myanmar refugee kihi den. Ahi hangah tuna gamdangah ei tun zong kum 20 bang i kipawlna bang hi kei ta. Ahi hangah academic ahih kei leh scholar te in ah a zahtak tham a a zat uh reference dinga Zomi refugee cih pen documentation bang om nai lo e. Tua khawng tu laitak kisem maw. Tua hi tak ciangin ah i nuntak i khuasak zia teng khempeuh va kitheihpih ding, tukhawm ding, thu le la genkhawm ding cih tua i ngimna hi. I ngim i tuppite lakah mate a paipi kong gen theih ding, tua bang dan teng hi ding hi. Tua le ka behlap nop lai dena gen siam lo i hiam, kithuap kei in ah kipawlna thak phuat ding ngimna kinei peuhmah lo maw. Ahi hang leuleu ah pel lo phuan lo ding cih thu bel hi tuan lo. I cihnopna ah mipite in ah lunggulh a kithutuak takah i sepkhop theih ding amah le tua pen bel kisupport nuam maw. In ahi hangin ah kipawlna thak khat phuat ding, a omsate suphiat ding, dembawl ding, makaite langpan ding cih pen ngimna kinei vet lo hi cih hih video ngai kha nu le pa u le naute tungah ZIUSA Board of Director i chairman ka hihna tawh a kician takin ah ka pulak theih tawpin ah maw, hong gen hong pulak hi ning cih tua hong gen pha nuam ing in ah, ya Pu Thomas Tuang in ah hun hong piak lai-a le ci ding i hiam, Doctor Khai kiangah ken bang dotnop nei kik zaw bilbel veng in ah maw, Doctor Khai, Doctor Pau Khai in a video hong kik leh tua teng panin ah ka dot nop om ei. Lem ei, lem ei. Aw, aw. Okay. Ei, ai dan in a holim hi leng tun peace conference hi in ah, peace pen kalsuanna thak hi in, kal thak hi in, i lametna zong kisangsak lolo, sangsak lolo i cih ciangin ah ei mai ah thautawi teng khempeuh in ah saithu di cih khawng a kingim hi vet lo maw? I cihnopna a piang lo ding thute a kiseihku yen hi lo hi cih tua i gen kawmkawm in ah, tu in ah Doctor Khai kong dot nop ahi a leh, tu nang bang CCT USA ah Evangelical te le Pentecostal group pan a mate president khat ang tel in, koici bang dan a mi kimakaih hiam? Peace sungah mate, koici bang dan in a mi sandan kibang vet lo doctrine vai ah biakna ahi zenzen hang, tua teng pen mi bang hang in ah hi dan in ah dingkhawm in ah nang bang hong telcing thei sizen ni hi hiam? Hih pen min peace nei kei leh kilem hethet lo di mate. Ei a, ei kisiat dan neu ka cihna bel hi hethet kei in ah, amau kisiat dan na sia zaw lai ding ahi ve. Ai kei leh kilem loh dan uh maw, hak, na sia zaw lai ding ci mai ni. Tua Doctor Khai tungah ZIUSA i advisory board ahihna tawh tua hong dong nuam ing ei. Lungdam ei, tua pen a thupi mahmah leh kei zong ka kihel tung a kipan lamdang ka sak kum 8 bang kihelna sungah lamdang mah ei maw? I bel vantung lim le mel sun ei. I bel Pasian i itna bel lawmte in ah zangsiam mahmah mawk ve e maw ka cih hi in, amau kiangah zong tununga Philadelphia October kha a annual conference pi lai-a tawp nitak hunpi hong piak teh, hunpi ka zatna zong ka gen masak penpen denomination 36 pen khenpi nga in, family pi nga in a hong khen uh a, tua family pi khat pen Orthodox family hi in, family pi nihna pen Roman Catholic family hi in, family pi thumna pen Historic Black Churches family hi in, family pi lina pen Mainline Protestant family hi in, family pi ngana pen Evangelical and Pentecostal family ci in ah, denomination 36 pen gaipi family pi nga in hong khen in ah, tuate family pi ngate sungah president khat ta kitel in, tua president te pen CCT president hi pah lian in, a tungah president dang om nawn lo, a nuai a vice zong om nawn lo in ah, tua bang in ah hong koih uh a, tua taka ei hihna tek limtakin genkhuan hong pia in, ahi hang nang a man kei deuh ei cih peuhmah kikawkkhuan hong omsak lo in ah, ei thupitna limtakin genkhuan hong pia in, ahi hang mi a peuhmah mawhsak khuan hun hong pia lo se uh hi. Amau hong gen pah lian in ah, nang i, no i denomination i dinna, ko hih bangin na na sem ung, ko hih bangin ah Pasian na bia ung cih pen na gen theih zah uh gen ding. Ahi hang midangte peuhmah pen mawhsakna, langbawlna peuhmah gen lo ding. No a limtaka gen ding. Ahi hang midangte a gen kul lo hi ci hi lian hi. Tua hi cianga ei hihna tek family khatin amau hihna tun Orthodox bang ka pai uh zenteh, tanglai a Lai Siangtho lui a bang lian a, a siampipa lian bek uh siangtho penpen munah a nam tiuteu lai ve tu dong a maw, tu dong lian in ah. Ahi hang tua sungah biakinn sungah ki-om dimdem in, amau a bel laisim hi in ah, nai khat val bang laisim hi zen ei. Tua hi in a laibu a amau hong hih ngiat hi in ah. Ahi hang tua teng khempeuh pen Jesu a um lo om lo, tua hi mawk hi teh, bangbang hi ta leh kuamah kimawhsak thei lo ding hi hang. Ahi hang ei hihna limtakin a pulak tek ni ci in ah hong gen uh teh, ka la mawk. Kuamah ki-compromise cih bang om lo. Tua ciang kuamah against cih bang om lo. A yang amau i biakna pen ei lungkim maw cih bang om tuan lo, i lungkim, ei biakna tek ei kilungkim. A yang mi a pen lungkim lo zong hi tuan lo, a yang ei hihna tek en limtak a len. A yang nang a pen bel gen sia kei cih bang kiom lo in ah, kipicing mahmah in ah, aw, hih mawk pen denomination 36 pen kuamah kimawhsak om het lo a, kalsuan khawm diamdiam thei cih mawk pen thupi mah sia maw ci-in ah, tua pen thupi ka sakna le a picinna uh a tamzaw Mangkang bekbek uh ahih manin ah, amau hihna bel gen tantan in ah, amau mun a i pai takteh amau dan in ah hong makaih in, ei mun a hong pai takteh ei dan in makaih in. Tu nung bang, nung nipi sawn bang, nungkal sawn lam bang hiah Louisville ah steering committee te hong pai in ah, i biakinn ah, tua lai-ah worship no khat neihpih in ah, tua lai-ah kei a president thak ka hih manin ah president thak min tawh hun hong makaihsak in, en zong ei dan lian mah in makaih lel in, amau, ya, bishop te, archbishop te khawng zong amau ei dan lian mah in ah hong zui ngiamngiam lel hi pah lel maw, hong zui ngiamngiam lel hi pah lel. A yang amau khia pai takteh en zong amau dan mah om hi lel in, a yang tua pen kipumkhatna unity pen kinei mahmah mawk in, tua pen lamdang hi cih kei bang, hih CCT sungah ka khialna tungtawn in ah manpha sia maw. Hih bel bangbang hi ta leh Zomite in zong i puipa khangah i neih namte sakhap thak a mu nangawn khuazang a kipumkhat a a kizawn luailuaite hi teh, CCT dan le Zomite dan bel kibang mawk ei ci-in ah a na ngaihsun ning ei, lungdam hi. Na sia ei leh, na sia ei leh. Lungdam, lungdam mahmah ei, Doctor Khai. In tua nang, hih Peace Conference i gen kawmkawm in ah mate, Pasian in ah private a nang kiangah zong kong gen kammal khat hiah camera mai tuni a ka gen nop. Peace vai tak ciangin ah zong, ahi mah hi ei, i kisap hi ei ci a, hiah Doctor Khai in pen hong sanping pompih thei ziau e. Ka cihnopna, a beisa kum nih kum thum lai-a zong, a man a zong, i platform pan mah mate, i misate, i gam i lei, i khuaitui, i puipa gam hut nading mah a gen penpen te lakah a gen penpen ci leng kithei ziau ding. Tua teng kawmkal lakah tua dan in ah a kikhin toh dungzui in ah ama i nasep silbawlna, ama i panmun, leitung bup level ci mai ni maw? Tua sungah a kihelnate ban pan a ei a zong hong kituak lianlian ci ding hi a, a deih kaih lua ka hiam a level a, a man zong hong thukimpih diam thei lo maw? Ka cihnopna, ei pen tu-in ah lemthu lamah i kalsuan loh phamawh. A diakdiakin Zomi Innkuan USA cihte in ah, en hih tengate tua support ta, hiate support ta, en khen thei lo. Tua kawmkal lakah i lai i zun theih, i pau i zun theih, gamdang a 70,000 bangte i maban ding, ki-it kilem nading, ei teng mahmah kimuh nading, i gam hoih ciang ci mawk leng kigen thei lo i ciam maw? Tua hangah a hoih pen hun in, tu hun hi a kicih dan a, funding tawh kisai bang pen, a omsa a kizang hi peuhmah lo maw, siang gen leng. I mite kong muanna uh tawh America te dan le taxpayer te mate kumpi dan ahi leh, ei Zomi Innkuan USA hi leh, nasem silbawl, paycheck la ngiatngiat, inn bill lo bill ding banah i minam a ding ci-a hong khen veuveu, 50, 100 hong khen veuveu mate. Ahih kei leh local Zomi Innkuan kipawlnate, biakna pawlpite, huhna ci-a i minam a dinga Zomi Innkuan min tawh i va dak cianga 200, 300 hong khen. Tua u le nau Zomi pawlpite ta leh, Zomi Innkuan kipawlnate ta leh, tuate muanna vilvel tawh a sem hi hang ei. No teng khempeuh zong, tua teng khempeuh zong hero hi ei maw? Amau teng i fund piak ko a semkhia bek. Ko pen ko ip sung pana sawk hi lo. I mipi i fund hong piak teng ko a zekkhia, tua teng a va semkhia ding. Bek tham lo in ah gamdang, ko US pana pai dingte bang 10 val khawng kipha maw? Board panin hi ta leh, YD panin hi ta leh, khangnote zong tu tungah pen, a program khat hong lep hi leng, nitak khat Youth Forum dinga kigel hi maw? Tua tengah YD panin ah mi ling pai thei ding. Tua confirmation kingah. Tua i ciah YD panin ah mi ling pai thei ding cih mawk pen en a zong i ei sumsik di lo hei cianga lungdam mahmah a, a ki-angtang khia mahmah maw, tua nu le pate tungah zong. Hih pen in ah tu laitaka sem ko board lampanga teng bek hi lo, kum 40 kim teng bek hi lo, 25 kim teng zong hong kawizin kik dih ta. I minam vai hanga border om lo mate, Manipur pai ding, Mizoram pai ding, Europe pai ding, Asia pai ding. Hih ki-it kilemna tungtawn pana hong gahkhia ding tuate i lamet hi. Thauvui thautang vai bek hi vet lo hi cih maw, tua nu le pate tungah gen phapha nuam ing. Tua ei i host pu bel om sam na venah Dr. Khai khat ka am mahmah la na tawh ka kong dotnop khat om lai inah BWA inah ci mai ni. Amau zong Peace Justice Committee ahi a, Peace and Justice Committee ahi a cih nei hi ven maw. Tua bang zong biakna tawh hih peace pen a kituah dan ci ding hi hiam? I pankhop a kul dan ci ding hi hiam? Tua Dr. Khai inah nong behlap thei dia, nong comment thei dia. Mi i sep dan le ei i sep nop dan, ahih kei leh ei zong i veka i pankhop kul ahih dan maw. Tua hong dong nuam lai ing ei, zahtakna lianpi tawh. Lungdam lua ei, tua BWA in zong Peace Committee mah cih bangin ah nei mah in ah, tuate sungah a diakin ah UN khawng tawh zong kizopna limtakin nei in, tuate a gam a gam ah amau hih theih zah in zong hih in, tua bangin ah BWA in leitung huam dungzui in ah koi gam ah haksatna om a, koi gam ah bawlsiatna om a, bangci le hang en amau kiangah kilemna puak thei ding hiam cih tua zong nasia tak, nasia takin ah a sungtawng panin ah a na vaihawm mahmah khat uh hi cih zong gen nuam ing. Tua mah bangin, den a i gen mah bangin CCT in zong tua bang lian mah in ah UN khawng tawh zongin, USA kumpite tawh zongin nasia takin ah kizopna tua lampang nasia tehna tampi tak nei in ah, tua ahih manin amau biakna tawh kitonkhawm in koici bangin kilemna om thei ding, koici bangin khat le khat kiho thei ding cih pen amau i sepna lakah kipawlkhopna i a gah dingin ah a thupi penpen khat ah a na koih uh ahih mah bangin BWA level a tu laitak bang zong kei zong Pasian thupha tawh hih Evangelism and Discipleship ah BWA ah Vice Chairman hi in ah, tunungin zong meeting khat nei in tuate tungah bangbang hi ta leh BWA i cih pen in leitung gam 138 huam ahih manin ah tua khempeuh sungah koi tengah haksatna om a, koi tengah gentheihna om a, koi tengah kilem lohna om hiam cih teng kikan in ah, thu kingetsak in, tuate a vaihawm theite, a lampi zong theite, koici phul ding cih nangawn zong tu laitakin ah nasia takin ah a kigel mah hi. Tua ahih manin ah hih peace cih limlim pen tu laitakin mi khempeuh i lunglut le lungtang sungah a om velval hi in ah, a diakin 2010 kum in ah Japan ah Global Mission Consultation Tokyo ah ka va kah lai in ah, tua taka ka lungtang hong lawng mahmah khat bang om ngeu hiam cih leh, Japan pastor pa kum 92 khat hong ding to lian in ah leitung gam zaval pana a kipai pen, leitung gam zaval pana hong pai makaipite aw, Japan-te in Japan gal lai-a na gam sung ua mi tampi tak khutkhial bankhial a kong omsak khak uh, kong om khakna uh om leh Japan gam bup ai tangin mawhna hong thum ing, hong maisak un cih hong gen zenin, tua laitakin America panin ah makaipi khat pulpit tung kahto vanvan in ah, USA in 1945 kum August ni 6 ni-a Hiroshima le August ni 9 ni-a Nagasaki a Little Boy le Fat Man atomic bomb kong khiatna hang ua vei le tak a thei lo mi tampi tak kong thahkhakna uh, Japan-te aw, ka mawhna hong maisak ta peuh un ci-in ah pulpit tungah hong kikawi valval in ah, mi khempeuh khitui luangin ah hong koih mawk uh a, Global Mission Consultation 2Q 2010 ka va kah pen ka ciahteh bang tawh ciah ka hiam cih leh mawh kimaisakna thupitna tawh ka ciah lian hi. 2008 kum in ah All Nations Convocation Jerusalem ci-in ah Jerusalem ah conference pi leitung gamza val mah pan ka kah lai-in lamdang ka sak mahmah khat ah, tua laitakin Rome pana maw, Italy pana hong paite in a lan uh hong tawi vauvau in ah pulpit tungah hong phah lian uh a, a lan tung uh hong khukdin suk uh a, Israel-te aw, Rome kumpipa hun lai kipan kong khut khelh ban khelhna uh ka mawhna hong maisak un, ka khelhna khempeuh hong maisak un ci-in ah thum zen a. Tua man takte Germany ten a lan hong tawi leuleu in a lan pulpit tung phah in tua tungah khukdin in Germany mi Hitler khut tungtawnin kong hih khelh om le hong maisak un ci-in ah hong thum leuleu in, tua bang dan, tua bang dan in ah kithumnate ka muh teh ka laisai mawk aw, leitung mahmah in damna a lunggulh hi mawk ei ci-in ah ka mu a, thupi ka sa hi. Tuni-in zong a diakin tu tungin ah Peace Conference ci photphot ahih manin tua takah itna thu, kipumkhatna thu le a kisap le mawh kimaisakna thu, a kisap le sepkhop nading thu, pankhop nading thu kigen ding ahih manin ah hih thu pen manpha le Henry Ford a kici mipa in ah, "Coming together is the beginning." Paikhopna pen kipatna hi a ci. "Keeping together is the progress." Kepkhopna pen khantohna hi a ci. "Working together is the success." Sepkhopna pen gualzawhna hi a cih bangin ah, tu tungin a sang lua zong lamen pah kei ni. "Coming together is the beginning" cih bangin zong i ngaihsut le zong khial lo ding. "Keeping together is the progress" i cih a i ngaihsut le zong khial tuan lo ding. "Working together is the success" cih a i ngaihsut le zong khial tuan lo ding ahih manin ah, ei kigin dan level level in ah Pasian makaih lel ding hi cih zong gen nuam ing ei. Lungdam ei, tua ciang ci phot ni ei. Na sia ei, na sia ei. Tuni Dr. Khai i kihelna pan mate, mi sep dan le mi panlak dan ka dot nop det hi in ah, a tua mah kidong zo tuan lo in ah tua tuni dong thei kha ka hih manin ah nakpi tak angtang le lungdam ing cih zong tua pulak beh nuam ing ei. Khat kong behlap nop a, ei mipite i lungsim nawngkaina, clarification maw, hilhcianna ci diam, tua khat kong neih nop pen Zomi Innkuan pen 2005 kipankhia, Zomi Innkuan USA maw. Tua a kipatkhiat lai-a pen tua bang kipawlna teng tawh na kipankhia uh hiam cih leh, Florida Zomi Innkuan, Zomi Innkuan Washington DC, Zomi Innkuan Chicago, Appalachian Zomi Innkuan, Zomi Innkuan Oklahoma, Zomi Innkuan Portland cih teng a i paikhopna pana Zomi Innkuan USA cih 2005 March kha 26 maw, tua a piang hi ei. Hih pen a kikhop cilna uh tua Florida kikhopna uh khawmpi pana man hi ei. Tua lo hi, hih pen i magazine maw, i kum 20 cin i magazine hi na. Hih teng a tuni a ei sung mahmah hi ta leh, internet pana pawlkhat a ding hi ta leh kong hilhcian nop ka cih pen, Genvai pen 2013 a kipanpan. Zomi Innkuan pen Genvai bek hi a cite a ding maw. Zomi Innkuan a bul pen 2005 kipan. Genvai pen 2013. Kum 8 khit, Zomi Innkuan USA kiphuh khit kum 8 ciang Genvai kipanpan. Tua khit ciang, hih tengah Zomi flag ci-a 2019 a KL International Zomi Conference pana a ki propose ci ni maw. Tua taka vai, tua issue, tua thu tawh kisai, tua agenda tawh kisai pen 2019 a thu om khin. 2021 hi lo. 2022, nih thum nih li, zan nite hi lo maw. Tua pen i tel ding. Tua khit tak ciangin ah, hih KL khawmpi panin ah a kibawlkhia i ci ding hiam, ahih kei leh Zogam Charter pen Zomi Innkuan USA Board of Directors in ah a endorse in ah, a hang tuamtuam tawh tu kuma kilakhia. Zogam Charter a kilakkhiat mana hih lan zong lakkhiat pah kul cih thu zong om tuan lo. I theih dingah a thu a tuam. A thu a tuam maw? Tua ahih maninah online paninah a ki-confuse khia mahmah ka muh. Tua khit tak cianginah 2021 tawh na khempeuh kikhen sam lo hi cih mate. Tua zong gen phapha nuam ing ei. Bek tham lo inah hiah, ei Zomi Innkuan na i septeh biaknate tawh biakna makai, siate upate, ahi kei leh pawlpite tawh na kisem khawm hamtang mate. A hang inah ei pen a kikhen thei ding hi lo. Zani a ka message sungah i gen dana Zomi Innkuan le biakna pawlpite kikhen thei lo. A kipatna bulpi zong ci phial zezen leng US te a dan le biakna i hatna tawh kizui a hih kipawlna mah zong pan king piangkhia maw? Tua khit tak cianginah en biaknate tawh biakna pawlpite thusim lo in ahi kei leh i thu kikel kileh Zomi Innkuan i income ding om lo. Ei kalsial a income nei hi lo. Ei khawmpi bawl pen lucky draw khawng ahi kei leh calendar khawng zuak a, tua pana i ngah teng ahi kei leh mimal tungtawn pana i prize te khawng mate donation i lak. Tua i tak ciangah ei mipi tawh i kizopna pen, biaknate tawh a kikhen thei vetvet lo ahihna maw, tua zong gen nuam ing ei. Tua khit tak cianginah Zomi Innkuan i kipat tung lai i siate maw, i pastor-te ci mai ni ei, i biakna siate nakpi takinah hong involve kei theih dan hi ei. Hih pen mimal i interpretation ci ni na maw. Tua khit tak cianginah 2012 tak cianginah, biakna lam pan siate a minin lo leng Dr. Do Kham Bang zong 2012 amah Vice President a ngom kik, Pu Go Sawm pen President a hong kahto maw. Tua in tua teng pana neng ci khat EC ci diam, board sung i ci ding hiam, i siate i hong involve na pen 2012 pana tawm hong kiam e. Lam khat pan leuleu 2012 pan i siate pen business bang hileh busy lo ta. Zomi Innkuan pen a sem a tuam i hih lo a, a kilen zo nawn lo. Tulsa bang hileh ZCF om in, ZCF a bei ahi ve. A hang pen pawlpi picing lua, pawlpi khang lua hi mai. Tua i tak ciangah pawlpi pen organization te lakah a khang penpen hong suak, a hat penpen suak. Tua i ciah tua teng khempeuh pen ama mun ciatah a hoih hi. Ama mun ciatah a kalsuan a sem hi, amau sep ding ciat a sem hi cih maw. Tua zong i muhsak theih ding. Tua le tu laitakinah i gengen dan mah banginah tawlanyi hang tawh i kipawlnate zong a kuamah peuh hong sukha maw. Tuni February ni 1 ni tektek se zong pen i nuih se dena, introduction a ka gen mah banga i nuih nading thu om vet lo. Anniversary ahi ve tuni pen. In ahi hanga tua pen ei deihdan hi kei ta leh, ei deihdan hi kei cia va heh a, ei deihdan beka na i paisak nop a le hi thei lo. Zomi Innkuan USA pen kiteelna base ahi cianga kiteelna i result tawh makaite kalsuan cih maw, tua teng khempeuh i tel ding, tua mipite tungah clarification tua hong bawl phapha nuam ing ei. Tua ahih maninah tu tungah dena Sia Khai cih mah banginah i sepkhop theih ding i gen thei mah le hoih mahmah ve. I kimuhkhop limlim, i lungsim om teng khempeuh i suahkhiat limlim hoih hi. Tua teng pen bel i lampi thak kipat nading hi. Tua khit ciang dena ka cih mah banginah guest list sungah maw, kong confirm theih pen amau official title a neih lian loh hang PDF Zoland ahi kei leh ZFU lam ah support ah a strong mahmahte zong kihel ding maw. Bek tham lo inah Zomi Movement, ZRA le Eastern Command lam ah support ah a strong mahmahte zong kihel ding. Ahi hangin tua teng khempeuh pen hih pen tua puai maninah no pa keu tek cih policy pen kinei lo. Tua hangah tuni a mipite tua kong gen. A zenzen inah PDF Zoland support paninah zong no, nangin na lungsim hong gen no ci-a kong approach uh khat le nih zong om maw. Tuate zong hih teng paninah itna tawh hong pulak pha kik nuam ing. A phual lam panin ah hamsatna tuamtuam tawh i tangvalte, i commander-te hong pai theih kei a leh ei supporter-te, ei support ciat, i lungsim ciat, bang hanga hi ken support cih ahih kei a leh thupiang tuamtuamte sut khawm dih hi hang cih tua hih teng panin hong pulak ing ei. Hih teng panin ah hong gen phapha ing ei. Tu zawh kal nih ciang ding hi ta maw, kal nih dih ta. Tua ahih manin ah hih in ah i mathak hong honsak ngiat ding. Tua i mathak a kihon theih nadinga Zomi Innkuan USA in ko tu in ah ka lungsim uh maw, makaite in lungsim hon a, lungsim kongkhak hong a, i vek a hong welcome hi ung. Ahih kei a leh i vek a hong samkhawm hi ung cih tua mipite tungah hong address phapha kik nuam ing. Hih i conference ding tawh kisai zong, i theme dan ci ding i hiam, i thubulphuh ding pen United We Stand, pumkhatna in mainawtna cih tua Reverend Doctor Simon Pau Khan Hen in ah maw, tua hong phuahsak ci ding i hiam, siate nih le thum kidong in ah tua teng sung lak pan a hoih ka sak pen uh ci ding i hiam, pumkhatna mah i deih pen ahih ciang tua kizang ding hi maw. Tua in ah United We Stand. I vek khempeuh in ah i kigawm khop a leh Zomite pen dingkhawm zo takpi dih hi hang maw. Tua mah bangin ah pumkhatna pen mainawtna hi ci a man translate e. Kipumkhat photphot leng i ma kinawt ding cihna hi le kilawm maw. Tua ahih manin ah ko Zomi Innkuan USA in ah lampi hong ung. Sun le zan ci lo in ah ihmut hun bek lo ci phial ding hiam, tu sawng bang fundraising te nakpi takin ah phone set in message khak in ah ka sep theih tawp uh a sem, itna tawh i minam a ding a semkhia hi ung. Hih hong ngai u le naute na zong chance hong pia un. Kikawk pah vava lo a maw, bangmah pi hi ken te ci a ki recognize lohna ci ding i hiam. Tuate khempeuh tua lungsimte pai ni cih tua itna tawh ken hih khawmpi i bawlna a hang mate. Tua bang dan tengin ah mipite tungah kohna ci ding i hiam, gencianna ci ding i hiam, hong nei hi ning ei. In ah host Pu Thomas Tuang in ah nang dotnop ama le ci ding i hiam, nang lamah i hun hei kik ni ei, lungdam mahmah ei. Lungdam ei Chairman Pu le Doctor Khai. In ah Doctor Khai in ah a tawp nading, mahial nading ah vaikhak gen nop om lai le, cinin tua ciang ken Chairman Pu in ah vaikhak om le om hi na, tua ciang hial bawl ta ni aw. Doctor Khai om lai diam? Lungdam ei, leitung bup a om Zomi khempeuh 0.5 million kipha nai lo hi ta leh million 10 tampite tawh na i sep khop teh Pasian in Zomite sunga hong gotsa kipumkhatna, dawi le kau biak lai nangawn a i ki-it valvalna, i kilunghihmawhnate a manphatna ka phawk a. Tua ahih man tuni in ah bang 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 mai ci ta zongin ah, Pasian a it Zomite, khatna Pasian peuhmah khatna i den ding a, nihna i hihna identity limtakin len cinten in, Jonah huihpi guahpi kawm laitak lianin tuihualpi laizangah nang koi pan hong pai, nang bang sem, nang koi gam pan hong pai, nang kua minam ci a kidot teh, a dang khempeuh question thum teng dawng loin, kei pen Hebrew mi ka hi hi. Van le lei, tuipi tuitah bawl a nungta Pasian a bia ka hi hi, ci-in ah a biak le a minam limtakin ah a dawn sinsen pen tuni in ah Jonah a dinga Pasian lungtang a tuahna zong hi ci-in kei bang a mu ngiat hi. Tua ahih manin tuni in ah Zomite Pasian in thupha hong pia ding, tutung in ah peace conference hi photphot ahih manin hih tungtawnin Pasian vangliatna kimu ngiat ding a, Pasian hoihna kimu ngiat ding ahih manin ah, a pai khate hampha uh teh, tua ciangin ah thu vaihawm khate zong hampha ding, tua a thumang khate zong hampha ding, tua takah Pasian ompihna, Pasian hong hawhna maw, Pasian hong hawhna kimu dingin. A tawpna ka gen nop pen bang hiam cih leh, Joseph in a dam lai-in bang ci den hiam cih leh, den ciang lah si ngel ning in, Israel mite lah Egypt pan suahtak hun om ngelngel in cin, ka guh ka tang peuhmah Egypt ah kei bek hong koih kei unla, hong pua un, ka guh ka tang hong nusia kei un aw. Nong nusiat het kei uh a nong puak nak uh leh Pasian hong hawh ding hi, ci ngiat in ah a mite vaikhak in, amah bek a sih khit nangawnte, a guh a tang nangawn a tuam om ding Joseph in ngaihsun zo lo. Tua bang tektek in Lai Siangtho sungah Mosi in Joseph guh la-in pua hi cih kigelh lian ahih manin, tuni-in a sih khit nangawnte a mipih a sapihte tawh tuam om ding ngaihsun zo kilkel lo a, a guh keu nangawn a mite lak mah kivui viuveu hen a ci Joseph Pasian in ompih in ah, Joseph a guh a pua Israel-te tungah Topa hawh cih tak mah in hong hoih in, sunin meipi tawh hong hoih in, zanin meikhuam tawh hong hawhsuk ngeungeu bangmah in, Zomite itna, kipumkhatna le nopna daihna tawh Topa in hong makaih ding a, i Pasian hong hawh ngiat ding a, 2026 kum pen Pasian Zomite tungah hong hawh kum le a thak a Topa in itna tawh hong makaih kum ahi ngiat dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen cih hong gen nuam ing ei, lungdam ei. Amen. Chairman Pu Belam zong om diam? Belam nop om tuan kei ei, nakpi lungdam ei. Ok. Ok, tua leh kei public relationship pan mawhpuak nei ka hih kawm le tuni takin ah hosting in ah, hiah kong, hiah Chairman Pu le Doctor Khai tawh kiho kawm in ah, hih bangin ah thu manphate leitung bup tuam ah om Zomite tawh i holim khop man nakpi tak lungdam le angtang in ah kong vaikhak nopna in ah ZIUSA Board of Director te tangin ah ZIUSA in ah, ka pulak zel mah bangin ah non-violent hi maw, hiamtawite tawh kizop kisawhkhakna om lo ding hi. In ah USA kumpi theihpih le nuai a transparency om taka nasem ahih tak ciang genvai sumte zong genvai munah zang a, relief fund te zong relief cimawh huhnate mah kizang a, general fund te zong general fund mah kizang in ah, local Zomi Innkuante pan a palaite zong kum sum tuamtuamte tua bangin ah a zat nading lopi ah kizang lo in ah, ahi ding munmun ah a khawngte zong a tuam vilven a kikoih tek ahih ciang mipi in ah lungnuam takin ah i genvaite a kipan i genvai zong Pasian hong ompih in ah, tu kum nih tam sungin ah 20,000, mihing mimal 20,000 tungah member hong lut ding local Zomi Innkuante tawh ahi ban ma kipang khawm hi. Tua bek tham lo in ah hiamtawi himhim ahih leh kisawhkhakna om lo ding hi. Guptuam paihtuam kinei thei lo hi. In ah Pasian thu tawh kituak in ah tua bangin ah siangtho takin ah a kigamtang hi. Tua khit tak ciang ah hih ZIUSA pan hih IZPC a dingin ah, tu laitakin ah gamnuai a om ahi, vai tuamtuam tawh hiamtawi khempeuh sapna lai hong kikhak khin hi. Tua ciang ah hih CSO kipawlna ahih leh Zomi Council te zong UZO USA te a kipan Kawlgam ah NGO kipawlna tuamtuam khempeuh hong kisam hi, hong hanciam un. Mutual respect mate, khat le khat a pian a lan ah kilisa muh ci diam, kizahtakna a om ciang mah in ah, ei a bek cite ta lo in ah, i khiap tek ciangin ah kilemna hong om ding hi. Kawlgam ah hiamtawite, CDF Tonzang zong, ZRA Eastern Command te zong, PDF Zoland te zong hong pai kei dingin ah NCA sai a kithu dan a thu ding hi pah sam lo in ah, tua ciang i dinmun in ah i hun tawh hong pia nai lo hi mah ta se leh, chairman pu cih takin ah pilna siamna bek ah en India gam a om Zomite le gal lak sa lak ah Zogam a Tedim Tonzang a om i Zosuan Zotate pilna bangci tawh sawn thei ding hiam? Khantoh nadingah scholar tampi tak nei hang a, leitung bupin hong theihpih scholar tampite hong pai ding, tuate tawh bangci sep theih ding hiam? Galtai a om inn ciah ngam, ngam nai lote i sak NGO lam a, leitung bup a UNICEF ahi zongin ah NGO tuamtuam tawh kizomte in ah bangci tawh sawn thei ding hiam? Khutsiam khesiamte in ah bangci in ah i minam hihna pulak thei ding hiam? Hih ZIUSA in ah UNO ah consultative status i ngah mah bangin ah, a dang Zomi Council te, ZAM te, mun dang a Zomi Innkuante in zong hih ZIUSA tua bang i kimuh khop mah na hangin ah i mipi sapite in bangci bangin ah phattuamna ngah ding hiam, tua peace in ah a hiamtawite hong pai ding, a makai teng hong pai thei ding pen haksa mahmah ding ahi zong, tua pen i lunggulh masa ahi zongin ah, tua lo peace a pilna siamna tawh, ngeina tawh, lai tawh, peace a i kalsuan thei ding, khut i kilet thei ding tampi tak hong piangkhia ding ahi tak ciang kuamah a sawm nai lote zong sawm un, tua mah bangin a lawhcin theih nadingin ah chairman pu cih mah bangin ah, mimal sumzon paizon siamte hi zongin ah, khua kipawlnate, Zomi Innkuan local te hi zongin ah, biakna pawlpite tungah huhna nai kong khak uh a, tuate zong i minam na khual man uh leh i Pasian na i zahtak manin ah kilemna a namtui khaicite i tuh kimciat nadingin ah tuni takin ah Zomi Innkuan Aita in hong vaikhak phapha ing in ah, lai na ngah uh leh hong kikupsak un la, nupa kal ahi zongin ah, business neite zong, pawlpi sung khua kipawlna local innkuan makaite in ah kihel tek leng kilem nading khaici tuhkana a manpha leitungah khaici om lo ding Pasian lungtuak nasepna hi tak ciangin ah, hih makaite in tanu a sem hi a, ZAM makaite in ah, thatang zungtang tawh a mun a mual ah hong sem uh a, a hampha ding pen makaite in kimu in i mipil misiamte tawh zingvai hawmkhawm leng a hampha ding pen hua tengah galtai a i gam i mual ah omte hi ding hi. Tua hi tak ciangin ah kuamah thasial lo, lunghiang lo takin ah kigensiatte khiam in ah kilemna nuai-ah, kilemna lamah kalsuan ciat ni ci-in ah tuni takin ah ZIUSA panin ah kam hong vaikhak hi nung. Hong etsak khempeuh nakpi takin lungdam hong siasak un la, mailamah ZIUSA in ah peace hi ta leh mipil misiamte tawh, mi thupite tawh, hih bang Pasian mizatte tawh, mipi ta ding thu manpha tampi takte hong kilawnkhia ding hi. Mi tungah nakpi in ah lungdam ei leh. Lungdam ei leh, lungdam ei leh.